Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Shwe Maung de asé zakottu siro óiye falla. Zakottu siro óile de asé, zak siro ói gele mottor héçe aittu, rasta yiánor mazé aitó saile de asé, añárattu za hadonnan yián de asé cúndor lager. Endilla maincóre añárattu zaha dile, ziín niki gudan mazé gura gura mas ókkol asé dé, ítarattú loiyar ókkol asé dé, e loiyar ókkol de asé beca beci homi zaibói dé héçe bútore. Añárattu de asé duk ekka hom óibo. Añára ziín niki social mediar mazé de asé Bangladecór munafekor babote de asé añárattu hotábattára hoó forer, dhoilla bodhoilla de asé, maincólla házir ówa forer, dhoilla bodhoilla de asé, iínor duara zanor duara feledde héndilla ói giyé goi. Toi héndilla híinottú de asé añárattu asan óibo, endilla manúic zodi rasta yiánor mazé aile, hítarar loiyar ókkol de asé bon ói zaibói, folana tara de asé ya, añárar rasta no der, ítarar duara de asé añára kessú gorí no faijjum falla hoiyaré de asé, hítarar loiyar ókkol de asé, añárattu taráre mouka di, tarár loiyar ókkol tarár áta bon gorá foribó. Noóile añárattu beca beci duk faidde héçe bútore, zettót mazé goribor hálotot óiyi, bol zettót nái, kuttá yante beci duk ói zargói. Baade de asé, e hálotor manúic zodi endilla rasta añárar yiánor mazé aiyé dé óile, tura mura mouka dile, ítarar loiyar ókkol de asé, hítarar gá hítara homibó dé dahá zar. Ítara zodi endilla Shwe Maung tarár dóil manúic zodi aró de asé, endilla rasta yiánor mazé gaile añára de asé, rasta yiánor mazé mouka dibolla taráre, tarár hotár duara de asé, taráre ar lorai no loi zai. Hítarar duara de asé, loiyar ókkol homi zaile goi. Yiánottu añára kini kini bol faiyum falla. Añárar sáti báinottu de asé, honó dhákottu aró dur hosto no óibo falla. Tará, añára zeto lorai taráre, ítara de asé, loiyar zeto te beci zargói. Tarár manúic zodi e rasta ibár mazé ai zaile goi, loiyar de asé homi zaile goi, tarár bol báñgi zaibo goi. Héndilla mekka ekka de buzonor mazé aiyér. Hítara ze torikala aiyér, hé torikala de asé añára rasta ókkol kúli di, aiyók, honó osubida nái, nizor koum hísabe. Tará ze ze torikala aiyér, hé torikala de asé añára zuab di. Gom hoile gomore gom hoi, hóraf hoile hóraf hoi. Ze galali gorí aiyé, taré galali gorí zuab do. Ze de asé burai goré, taré burai gorí zuab do. Ze de asé gom ói aiyér, taré gom óiyaré zuab do. Yiánor mazé de asé tarár loiyaror duara añára beca beci hosto faidde héçe bútore. Te tarár loiyar hon torikale de asé añárattu hom gorá foribó de. Yiánor de asé báfa sintar mazé lot fa zar. Ítara e zehón ekka de farar mazé uggúa manúic zindigi bór bura ham goitté goitté, zena goré, dhaháti goré, maincór hók hár, nicá hár, ekkán farar mazé hé torikale manúic ítar de asé, hoiyar de asé, 40 bosór foijjonto endilla bura hamor mazé, farar mazé estemal gorí de asé, gura faijje tíaye de asé, tará ziyo ziyo goi ibá hóde falana sura, falana dhaháitta, falana de asé zenakur, falana de asé endilla bura hamor mazé hár thaimor mazé nuwaz dua no fori de asé, endilla hamor manúic ite de asé, ite héndilla uggúa manúic farar mazé uggúa mak maijjé ói zagói de héndilla manúic, 40 bosór baade híte de asé zomat háçiyaré, ziín niki farar manúic accíl, solocí manúic accíl, híinottú aró gom ói giyé goi. 40 bosór bura hamot mazé taim dite dite 40 bosór hoiyat furai félaiye. 40 bosór baade zomat hári ai baade farar mazé de asé, te farar maincóttu aró gom ói giyé goi. Farar maincóre zettót mazé dawot diyar cúdore híbaye dawot dite dite ar din de asé, ekkeda góror manúic ítara de asé hámica nuwaz dua fore, mosótot zai no farer de asé, zai no faille góror bútore fore. Hé tunot mazé taró fua uwáye de asé, eddin zomator sáte mosótot zai no fare, gúmottu uithé de asé, deri ói giyé goi, górot mazé fori félaiye. Górot zettót fori félaiye, ó ze niki 40 bosór hoiyat háraiyaré de asé, zena kurot mazé lagi gil goi. Íte de asé, aziya zomat hári ai baade taré hókum goredde fua ítare, tui e folana Zala Ammodor fua, tui nuwaz dua no foriyaré de asé, endilla gorí gorí, e de asé, tor zoriya aró 10 zon hóraf ói zar goi, tor baf maye toré hókum no gore né, tor baf maye de asé, endilla endilla nuwaz dua foitté no hoó né. Héndilla zettót mazé te hókum goijjé, hítar fuaye de góror bútore nuwaz foijjé de yián honó híte no zane. Híte de asé hé torikale zettót hotábattára hoiyé, maa bafe hoódde, e folana maa sudar fua, tottú uçá zindigi bór guñça 40 bosór fán uçá nicá háite háite, maincór hók háite háite, zena goitté goitté, tottú de asé 40 bosór hoiyat féla diyós. Yá de asé añár fuaré aiyóre tui añár fua nuwaz no foredde yián tui zanos né? Tui hon torikale hoiyóde añár fuaré de asé nuwaz no foror, tor baf maye nuwaz foitté no hoó né, hon torikale yóre de asé tui añár fuaré engori bot boçódde, tui uçá zindigi féla diyós, 40 bosór hoiyat féla diyós, zena gorí gorí, nicá há hái, maincór hók há hái, nuwaz dua no fori, aijja hotó aiyóre yar mazé uliya kualor farar mazé hodún endilla endilla hodún hotá hoó diya. E yá yó de asé, añára de asé, endilla bar goró lidar ókkolore añára mouka di, mouka diyaré ze ze torikale aiyér hé torikale taráre zaha di. Montor 40 bosór fán hoiyat furai félai dibo zena gorí gorí, baade de asé endilla maincór hók há hái, nicá há hái, híyan honó honó halotor mazé no házibo. Híyan óde óde farar maincé ú odin hoibó de uwá. Zedin niki farar muúntu siri aibó, faijjakkór muúntu siri aibó, baade hédin hoibó ítararé óde óde, "E folanar fua folana, tui 40 bosór eén gorí gorí de asé zibon haçai félai de yián añáráttu maáng maijjá asé." Hédin de asé te óde óde dóra aibó. Te añáráttu de asé ehón bol zettót hom óiye, cókti zettót hom óiye, añáráttu de asé zettót gorib óiyi, hár uggúa maincór de asé, hár uggúa maincór dorozat za forer. Yiánor babote de asé añáráttu honó báfa sinta gorí só murubbi ókkol. Ze ze torikale aiyér, hé torikale de asé taré zuab do. Ze gomor uzu aiyér, taré de asé gomor uzu thani lo. Te tará loiyar duara de asé añára beca beci duk faidde, héçe bútore loiyar de asé, tarár áta taráre homa baurú. Hítarar áta homa baurú. Añáráttu zettót homaite zettót hosto ói zargói. Tará zodi noya torikat mazé aiyér dóile tará loiyar ókkol beca beci zori zaiboi de asé. Añára de asé mouka yián de asé kúla eri. Ze ze torikale aiyér, hé torikale zuab diya foribó. Zuab no di boi táki dóile añára de asé, yián de asé, añára ham no gorí boi táki ói zagói. Aiyók, nizor koum hísabe de asé, ze ze torikale aiyér, hé torikale de asé ham gorók. Mor buzónor mazé híkka aiyé, murubbi ókkol mor hotábattárattu zodi bedorane gele goi yián de asé, mang óiye de héndilla gorí aré buzí sinti aré de asé, more attack gorí no aiccó. Mui yó de asé héndilla báfa sinta goromor de lot faiyum de héçe bútore eriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.